Baik, Anda bersama dengan saya Cikgu Terry. Kita telah buat beberapa tutorial. Oke, 1, 2, 3 sampai 7, 8 sampai 13 ni kita akan buat hari ini. Cara online kan sistem kita ke server dan domain percuma. Tidak perlu beli domain atau server percuma untuk projek SK ni. Oke. Baik. Oke, cara online kan sistem ke server dan domain percuma. Oke. Dan buka XAMPP, kita buka admin MySQL ni, tekan admin di MySQL untuk buka database kita. Sebenarnya kita perlu export database kita ini dan kita akan import ke dalam database online. Okay. Yang kita guna untuk buat projek pembangunan ini sebenarnya ada localhost saja. So dia akan buka localhost PHP admin kita seperti biasa, di mana di dalam tu ada database kita. Okay, sorry, komputer saya lambat. Okay, kita tunggu PHP admin kita buka. Okay, ini adalah part yang terakhir sebenarnya. Okay, online kan sistem. Okay, ini penting juga sebenarnya juga. Okay, untuk digunakan orang ramai. Jadi kita pergi DB, saya buka DB SK project saya. Okay, saya akan export semua table yang ada di dalam. Kalau banyak semua itu akan diekspor. Jadi kita akan export database ini. Oke, semua tabelnya akan diserta dalam tu. Kita menggunakan SQL punya format coding dia, dan kita tekan go. Sebelum kita tekan go, dia akan automatically download untuk kita. Oke, satu file SQL akan muncul di bawah. Download. Seperti ini. Oke, SQL DB project ada nomor sebab saya pernah download sebelum ini database ni. Saya buka database ini dalam bentuk SQL. Untuk selamat saya akan simpan di dalam HDoc sementara. Nampak tu saya pernah download sebelum ini, dia akan jadi nomor 1 di belakang. Jadi saya copy, saya akan letak di this PC, local C, XAMPP, saya punya project SK, ataupun boleh letak di depan pun boleh, tidak masalah. Di mana-mana saja kita boleh letak, yang penting kita ingat kita mau capai nanti. Saya paste dia, dan saya akan rename nama database ni, rename saja, buang yang kurungan 1 tu. Baik. Sudah. Kita buka satu website ataupun domain yang percuma, ataupun hosting yang percuma, ataupun server. Kita boleh panggil server, domain dengan semua. Saya ambil satu website ni, webhost 00 atau 00 webhost. So, kita buka Google, kita akan coba buka web ini. Google.com. Type webhost 000. Kita cari.
yang itu free web hosting with PHP, MySQL dan cPanel. Oke. Kita masuk ataupun alamatnya www.00webhost.com sebenarnya. Oke, saya masuk alamat URL tersebut. So ini adalah laman web dia. Oke, kita akan sign up dulu ke dalam website ini supaya kita menggunakan hosting dia secara percuma. Oke, so free sign up. Oke, sign up ni kita boleh, free sign up ni kita cuma boleh buat 2 laman web. Oke, percuma dia. Jadi masukkan email untuk kita gunakan, password dengan website name dia. Oke. So saya akan daftar baru di sini. Oke, guna email saya sendiri. Kamu boleh guna email kamu sendiri. Dan pastikan email itu adalah valid. Oke, dia akan antar maklumat ke dalam email kita untuk kita sahkan. Oke. WhatsApp name ni WhatsApp name ni apa-apa saja. Project SK apa di sana belakang dah. Apa-apa saja, dia akan ubah juga tu nanti. Oke. Get free hosting. Oke, dia akan masuk sebagai member. Oke, jadi it's okay I want to learn. Kalau I'm pro kita boleh beli. Oke, so kita boleh lihat di sini itu adalah nama saya dan awaiting email confirmation. Jadi kita akan buka email kita. Oke, dia akan antar satu surat atau email. Please confirm your email address. Oke, so kita tekan verify email. Oke, email verify dia bilang. Oke. Jadi boleh nampak di sana atas. So itu kita punya. So kita pergi tekan ni index dia, home dia. Oke, sebenarnya ada satu berjalan dan satu kita boleh buat lagi. So 2 website yang kita boleh buat sebenarnya. Oke, itu adalah alamat saya punya URL. Cikgu kena ingat. Oke. Jadi sebab kita mau guna nanti bila kita type seperti ini. Oke. Belum ada file jadi dia akan jadi kosong. Sepatutnya kita akan create index.php. Itulah sebab kenapa kita perlu index.php. Dia akan baca file itu yang pertama. Ya, so kita manage website. Oke, kita lihat di bawah ini. Dia ada beberapa panel. Oke, WordPress kita boleh guna, website boleh, ataupun kita boleh upload on website di ujung ni. So kita menggunakan upload on website ataupun sistem. Oke, dia akan buka satu file manager di mana kita akan upload semua file yang di localhost tu ke dalam sini. Oke, apa yang ada dalam ni? So kita buka public. Oke, so ini adalah public. New folder, new file, new folder, semua ni upload. Oke. So apa yang ada di file di folder project kita tu semua mesti ada di dalam di sini, okay? Termasuk dengan folder subfolder dia semua. Saya akan kecilkan. Okay, saya akan buka saya punya project di htdoc. Okay, project SK.
Jadi semua file ni dengan file ni perlu ada dalam web host kita sebenarnya. Video semua ni perlu. Okay. So saya letak sebelah kiri. Okay. Saya akan buat yang pertama yaitu folder, new folder. Untuk senang kita right click, kita tekan rename, kita Ctrl C untuk copy dan kita paste untuk Ctrl V. Okay, keyboard kamu. So kita create. Okay. So kita ada satu folder server script. Kita tambah lagi folder. Semua ni perlu ada. Jangan ada yang tertinggal. Kalau ada tertinggal, memang kita punya sistem tidak akan dipaparkan. Okay. Dia agak slow di sini. Okay, kenapa? Kita tekan lagi create satu kali. Okay, line kita. Okay. So lagi tambah semua nih. Rename, copy, Ctrl C ya keyboard. Dan Ctrl V untuk paste. Okay. Buat lagi untuk gambar. Right click Ctrl C, rename dia Ctrl C, dan Ctrl V untuk paste perkataan itu. Untuk icon pun sama. Oke, image pun sama. Semua gambar-gambar yang kita upload, yang kita guna dalam sistem mesti disertakan bersama-sama. Kalau tidak, dia akan jadi petak kosong. Okay. Video, mungkin lain kali kita ada video, kita boleh letak video di dalam, tapi tidak disarankan letak video sebab agak berat. Dan kita akan upload semua file ini. Okay, ini boleh buat serentak. Select file. Okay, kita select file ini semua di dalam project kita. Pergi cari balik project kita tuh di C. Okay, local C. Zem, dan kita upload semua nih, pilih semua dan kita open. Okay. Dia akan terpapar macam ni, dan daripada upload .php hingga cari .php, so kita upload, tunggu sehingga selesai upload ini. Tunggu selesai 100%. Tunggu sekejap dan dia akan refresh. Baik, semua file itu telah diupload dan kita akan upload setiap folder yang ada di dalam ni, subfolder dia. Okay, highlight. Kita sebenarnya boleh drag and drop saja. Okay, mari kita coba drag. Okay, drag and drop, copy, upload. Okay, dan seterusnya untuk kita perlu buat juga satu untuk notes ni sebenarnya, walaupun dia kosong kita perlu buat juga untuk mengelakkan daripada pelbagai masalah yang timbul. Okay, create. Baik, dan notes ni pun kita perlu tambah. Kita pergi depan balik, kita tekan notes ni folder dia. Okay.
ambil ini semua, drag and drop dari dalam nih, senang. Okay. Dan upload. Dan kita pergi lagi bagian connection, kita akan drag and drop untuk DB sambung nih. Mesti dalam folder yang sama ya cikgu, jangan tersalah masuk. Oke, di web host kita pergi public lagi balik, connection buka folder dia, dan kita drag drop masuk dalam upload. Lepas tu gambar. Ini pun sama, kita drag and drop saja nanti di dalam folder yang ada. Kadang-kadang lain kita lambat, itu yang dia jadi begini, upload dia lambat sedikit. Kenapa? Kita buat lagi semula untuk dia bisa sambungin, drag and drop, kita upload. Dia sebenarnya laju kalau lain kita tidak masalah. Kita pergi public lagi balik, dan untuk gambar tekan gambar di web host, highlight, dan kita drag and drop di sini, kita upload. Untuk icon pun sama. Ada sudah. Kita pergi lagi public balik, kita buka icon, kita highlight dan kita drag and drop. Macam ni lah cara dia cikgu. Ada satu website yang dia terus boleh buat untuk kita sama, tapi untuk web host ni dia agak leceh, kena drag and drop satu-satu. Lepas tu apa lagi ya? Image, drag and drop masuk dalam. Dan video tiada. Kita lihat video di sini. Tidak apa-apa, so tidak perlu. So sekarang kita kena buka public HTML kita nih. Kita pergi bagian connection dan kita buka nih filenya, edit. Dia akan buka untuk kita. Sebenarnya kita akan ubah nanti mengikut kita punya web host yang online nih. Ini yang local host kita. Kita akan cari maklumat dia di mana. Untuk sambungan database nanti. Itu sebenarnya adalah untuk sambungan database secara online. Setiap web host itu dia mempunyai database online, tidak seperti local host. So kita pergi setting general. Kita lihat apa ada di bagian general ni. Inilah FTP details dia semua ni. So kita perlu tukar PHP version ni sebelum kita upload. Sebelum kita upload kita punya database, change PHP version pergi 5.2 yang lama. So kita menggunakan yang lama. Dia tidak takut nanti dia tidak contactable kalau kita tidak tukar. Kita pergi bagian manage database. Kita mau buat database kita sudah ni. Tanpa ni kita tidak dapat paparkan kita punya sistem. So kita tekan new database. Database name ni kalau boleh samakan dengan nama database kita yang ada di localhost. Kita buka dulu admin ni. Copy, paste. Database dia saya pakai root. Dan password dia cikgu buat password dia sendiri ya. Mesti ingat nih password dia, kalau tidak susah. Dia agak lambat.
depends on. Okay, dia agak lambat sedikit akan loading, depends on kita punya line juga. Kalau dia lambat kita boleh refresh balik dan kita buat balik. Okay, sehingga database name, database user dengan DB host itu muncul. Okay. Nah, kalau begini kita terpaksa refresh dan kita buat balik database itu. Kalau mau tunggu memang lambat. Sekali lagi kita dia agak lambat, dia punya dia mau create. Sebabkan dia lambat, kita refresh. Kalau tuan-tuan punya sudah create, tidak payah refresh ya. Yang saya punya saja nih. So new database sama juga, balik juga. Kalau ada sudah tidak perlu. Kalau dia muncul ke sana itu tidak perlu. So kita create. Nah, inilah job pula. So dia sedang creating database. So ini adalah database name kita copy. Kita tukar nih database SQL Project yang di localhost ini, kita tukar kepada yang online seperti ini. Dan username dia copy juga. Paste dia di root nih. Password dia jangan lupa yang kita simpan tadi. Dan save dan close. Kita tunggu dia creating database nih. So kita manage phpMyAdmin secara online. Dia akan minta username dengan password untuk masuk ke dalam database kita nih. Kita go. Salah. Saya coba lagi sekali, saya terlupa password saya. Username ini kita mesti ikut username yang ini. Kita copy, kita paste. Password dia 12345. So saya go. Dan ini adalah database online, jadi saya tekan nih, dan dia tidak mempunyai table lagi di dalam. So kita akan import file yang kita export daripada local tadi. Saya choose, saya pergi yang htdoc nih, mana daripada XAMPP htdoc atau htdocs, kayak yang ini db nih, database SQL Project, open, dan saya go saja. Dia akan automatically upload untuk kita database kita. Senang sebenarnya. Export dan import. Alright, tidak merah, structure, dan kita akan nampak daftar ahli, kelas, dan log pengguna. Table kita semua ada. Semua tidak diganggu. Memang dia akan ikut apa yang sudah kita export. Scenario kelas dengan log pengguna. Bagaimana dengan dia punya relationship? Kita akan lihat di bagian design. Relationship-nya tetap ada. Cikgu-cikgu jangan risau, dia tetap ada relationship di dalam ni. So begitu senang saja kita buat sistem ni, tidak perlu risau. Bukannya susah. Saya akan papar laman web ni, saya tekan link saya, thierryhendy2018.00webhost.com. Daftar ini semua berfungsi. Semua berfungsi sebenarnya. Kalau dia tidak berfungsi, dia akan keluar ralat. Saya akan guna admin 1, password saya 2345, saya hantar. Dan saya akan ada hello Thierry di sini. Daftar ahli, klik OK. Semua ada. So beginilah cara dia online semua. Untuk log keluar, klik OK. Yang ini jangan risau, dia tidak masalah sebenarnya, kita boleh ubah nanti.